Dunio ni, yo kato mung sebab buku ni, mung telupo mati, telupo hari kiamat, telupo bekale hidup mung nok gi akhirat esok buku. Kalla bal tuhibbunal ajilah. Tuhe tok. Mung cinto bendo yang sikak, bendo yang napok, bendo yang pendek, itu dunio. Dunio napok selalu doh. Deh, naik nyo pak luruh bak napok. Motong pak buleh bak. Deh, gi jua pak buleh bak, buleh duit selalu doh. Ha tu mung cinto bendo tu. Apobilo mung cinto banyok sengit ke dunio, wa tazarunal akhirah, dan kamu meninggalkan kehidupe akhirat. Hok mung nok hidup sungguh akhirat. Dunio buke tepak hidup sungguh dok. Mung telupo nok gi hidup akhirat sebab mung cinto น้ำหนัก wi dunio tu, persen dio tu banyok dok. Bendo dunio mano 1% yo. Akhirat 99. Nikmat Tuhe bui dunio wi kito kecak 1%. Tuhe kopi bendo dale syurgo wi kito kecak. Wak topoh ni. Syurgo pado wak topoh. Pah tu yo wi kito kecak 1%. Pah kito lalai denge 1% tu hari ni. Kito silak ni. Lo ni kito silak hidup kito gi cinto, gi kasih bendo hok 1%. Hok 99 akhirat ni kito telupo. Sebab apo? Kito napok. Ajilah bendo buleh selalu. Motong buleh selalu duit. Buleh gi jua sekerak. Buleh jua ike, jua padi. Hok bendo tu mung cinto, lalu tu, Tuhe kato, mung telupo nok hidup pak kekal. Pak mung hidup sokmo nu akhirat.